Despertadores son las personas que transformaron su vida al punto de sanar todas aquellas heridas de infancia, han transformado en sí mismos los patrones familiares que les limitaban y les hacían vivir una vida de sufrimiento y de sobrevivencia. Despertador es quien aprendió a amarse a sí mismo, despertador es quien unió propósito de vida con trabajo, dinero y tiempo. Despertador es quien hizo de su vida una vida excepcional. Y quiero enseñarte a transformarte en ello. Para eso debes reinventarte porque 2020 cambió la historia de nuestra humanidad. Y si tú no cambias, te quedas atrás.